Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Ingdeng Krepo, Mohamaya Hempu Arnam Apan, Karchupon. Matijongni Paingora Trok Arni, Lakha Krepo Mohamaya Constituency ke Parlo, Mohamai Anglong Aklam Along, Hempu Mohamai Arnam Apan, Kekroi Aradatum Ingdeng Krepo Mohamaya Hempu Arnam Apan, Karchupon. Ada papor malom pen pangcheng ponsi aning kanwang ason tak peneng le thot sitami Mohamai Anglong Aklam Along Mohamai Hempu Arnam Alama Pangjarpon Ladet Api Bangso Karcho Along Mohamai Arnam Phi ka cheteron pia phan sitami kangthum karni lapen Karcho asai sitami dengponlu lapen Bangso Karcho Arani Along Mohamai Arnam Phi ka cheteron pi aphan chardom chardi asai sitami dengponlu Lapen Mohamai Phi aphan lamlon mati thesere thesaman pen chardom pon lapen Mohamai Arnam Phi aphan kardom kardi kedoatum laki Phi ruhimola teron pi phu sukhiram kiling sam deu baba merko taro Bida Singh teron Prodip Kro Kajok Ingtipi Protima teron pi atumsi Phi Mohamai Arnam aphan kardom ardi ponlu Dokmuka pen vai song terang Karbianglong News Angke ini data itu malong dan seneto kan sampai kadang coba sesuai itu mengajar tapi pini lada Mahamaya apa malong pini ini tu Mahamaya Arnam pikan kacau kado kabera tanah itu ekor kado kabekan sampai ini sesuai kadang kajian si pini program bangke ini tu Mahamaya Arnam pi mati Arnam pokan ipira sinjar Arnam phan nin kaching sampen ini pun kado kali arat as kami tidak kacarcu inyari ini yang dengan ke kam krep ko anlo kacarcu asi hok ini pi Mahamaya Arnam ta ini tu phan kisu kun e apen kisu ke boy do an sekami ini tu kajok ponlo apen susu do an apan sekami nakang hon nang hibu nang karbak ko Arnam aku sanksi charcu Arnam ini cepen itu akisu pen kejok mati kisu pen kejok arat do al pini da cepen sik pi Mahamaya Arnam pi phan itu nun lampen mati disere tikume amana pen itu jabong charcu asila son thak Arnam hirtumi pen nili tu phat hu pil thelong ning karong pen chithiri mi nang bibom protang tening itu uthot kiran jening kan sekali la sansi jodong saning kan kala sansi adam asip ini lihin pen la pan sit hantek jalo karong Kolonga Krongjeng kijoi kelang pathua klam along rurang sina sarpo aphan karcho amai ke paman pon Nijang Karbi Anglong, Umaha Rapati Along Ri Angkang Arlo Along, Kolonga, Krungjeng, Kijoi Kelang Pathua Klam Along, Meipu Borsing Ingleng Kong Chunbang, Khorsing Be Alang Litum Chepator Pipon Pen, Aning Konwang Ason Thak Si Peneng Le Thot Sitami, Rurang Sina Sarpo, Karcho Amai, Kangni Peman Ponlu, Labang Soahut, Hako Ahut Pen Aron Ateng Pen, Lapuson, Sekar Klipusitami, Vomut Vokan Mesen, Langthe Langpong, Angthin angphor mesen pusi akurusar khorsing ronghang harsing rongphar rajente rang atumpen nang pachini dun lapen labang swamaya long manpeng chophapon lake singti mungkiling artulin dokpo imbe Umaha Rapati habekong dhonsing be president Karbi language teacher association lapen arunte rang atumche tongdunsi labang swamai mesen pen pachun ponlo dongkamu kampen promes terang Karbianglong News Matiang ini koroko ni, karena kolonga habaralong idurang senasal bukas tu, kalau timu jitan amai along lagi tahun ini mangga timu kelingat ni. Kasi ni korong poro pini hendak orang senasal bukas tu, pemukran pantang kardong kadi. Lapan, Islam din pen, may itu ketan kecumum, suri human may pen, Islam din pen, may pelalong pen, ini ngarong lo, kasi ansosi, laso, amu, keklaim yo pan iltung Karbi hong ria kaita, temu doan, lun doan, lam doan tak, utot, apura porban kasi tan tu yo pan si, anam, tan tulong yo pan si ang kaya ni aklong tu problem lo, kasi don mali
Ini benar lengkap. Sekitar dalam tu ni dia cakap si lapan calon ni lamang. Karbi Kuru searching room amaya tumpen pherang kyamai kangnipon Matijongni phain kora truck arni anar lopor phai khre hinia pormalong Dipu government boys pathua aklam along Karbi aron barim chingrum amai non kewangji arkoini phai truck siarni pithe pothe aklam nihang rong ke the size sports complex 5 miles Dipu along thedong lapen armu ke ongdong kache tongji aputhaksi Karbi Kuru searching room amai mati KKCA atumpen pherang kyamai phaponlu Bangso pherang kyamai ke phapon along kache tongdun laki KKCA therapy meipu dhonsing teron kongchun bang Wilson tiso anparta KKCA along klembang phubang phiatum chetongdun Pini nilitum Karbi Kuru sar chingro amai KKCA atiripi lapen Karbi Kuru sar chingro amai hawaramai maifu akongchun bang puan nilitum hawaramai doan pharoi sira Thongkebra nerkeb an KKCA hawaramai do laso hawaramai an nilitum president secretary afan chefalo lapenitum arsigjit chingwai pedopon lo non kebangji ni phai troxy arkoya chiklo ningkan surinira inkoira pli arni Karbi aron barim armu chingrum amai pi kapaman ponji pu labang soarni ke hotpon ateng along koson si nilitum Karbi kurusar chingrum amaya hin pen koson si hoda kache tong no nangji ma kedo ke dam ke chu ke jun na pen gari motor alam puthak pen chenglok ak thik jot pen kedo ke thak nang ji alam ni tum chingwa chi than chimum pon lo la pen ni tum KKCA pen akachi sik pon abangke lumbajong constituency la pen dhonsuri la pen singhason la pen kupli la pen asan thak pen ana constituency ni tum kache parlo dam dolo hala dak pen ni tum pen ana rat na kache wanji phan si tum president secretary tum ni tum chingwai pon lo la pen ni tum bongchina nam ki puponji sitame lak isiarmu Karbi aron barim akuru saratum pen bongchina nam ki puponangji puaputhak sitame ni tum KKCA pen sitame bang suri si anke ni tum ta bang phuamen che thapon lo je ni tum sitame bang suri sia kuru sara bangke na hok pen sita methang apin deng sumpot pen chingthang pe me pen bongchina nam ki puponji aphan ni tum ta kache sik pon dolo dasi pini Karbi Aron barim arat kedoan nihang nijang nirep nitur kedoan Karbi chorkli chu phiu arar phastame lake pene political meeting ason kapamanji pu aphanela bang somai kibipon kali dasi pene Facebook YouTube social along bang ke upload link bang ke arbia ar e bang ke litum no chedano nangne ahok pet khei kachingri nangji khei kaching thur nangji khei ning isi lapen Karbi aron barim ajutang Karbi aron barim anim sitame pir the adang long kar klika phejwa rona bang rik sangun nang pu laso akemang pensi athepi pensi Karbi anglo autonomous council man peng ke do ake ha Dr. Tuliram Ronghang CM penang pin khatlo laso long pen kadu kawe asong aron barim kaching hona song ke do ana tum sitame chekoi dun pet pensi labangso kaching room ji puarni abangke arni hotpon iglo dasi nilitum Karbi Kuru sar chigro mai hawara mai tumpen pini kache phapon ateng kachingwai ateng bangela puhelo dasi Karbi Anglong autonomous council CM sar Dr. Tuliram Ronghang han labangso pharangkia mai lokot kachuning rigang tu mai lapulo kedam kewang kedo ketha ka phan nilitum KKCA phanabang same isi abar sai me senason nang pipo nangji pusini tuwe kachuning rilo tape niliphi bidia sar tumdo maifu tumdo alang litum beta kecheng pe kijut pini pharangke amai kangni aputhak kopia phan ma bangke alang litum tanang pathan ponona Langmepi along KSA pen 3-day winter football tournament ke padupon Langmepi LP School Pathua Klam along Langmepi KSA branch committee penchepator piponsi 3-day winter football tournament pathu pedupondu bangso along alohia man pen kache tongdun West Karbi Anglong district committee sports secretary Mohan Be lapen KSA central committee ahin pen Rensing Rongphar lapen Bidya Singh Dera lapen Rongasor ahin pen penang anche tongdun Bidya Singh Ingleng lapen Longki Ingleng atum che tongdun si mesen pensi football ka pathu pangcheng pondu